Tan karasayang indik pamargin Ida Betari Uma. Kantos lesu Ida ring tengahing ambak. Ida nglayang, nglayang, margi ring tengahing ambak puniki. Ngawas genah I Lembu Putih. Natasang minakadi genah utawi tongos lembu sané mawarna putih. Masih durung kacunduk Sakémaon. Saking sué Ida ring tengahing ambara, ngantenang nyakin minakadi lembu. Nénten durung kapanggih taler. Malih Ida ngundeg lempeng. Irika ngraris Ida Hyang Betari nglanturang pamargi ngluruh minakadi genah lembu putih punika. Mider, mider, maring langit. Anglayang sayuwakti Ida, maideran Ida ring tengahing ambara. Kancit ama katon ada. Wana sripit. Kagiat kayun Ida Hyang Betari. Tan dumadi saget wénten kacingak olih Ida Betari Uma. Alas utawi wana sané dahat madurgama. Si ampun, saya ada pelit, kan? Jani warna Betara Siwa. Ring pamarman Inggih, Ida dané pamekasné semeton titiang pamiarsa sané dahat suksmayang titiang. Lanturan indik daging cerita minakadi linggih Ida Betara Siwa irika ring swarga, genah Ida ring pakoleman. Sedek Ida ngeka budi. Mungguing kawéntenan Ida Betara Siwa nénten ja tios Ida jagi ngawi sané kabaos winaya punika. Suban popot ngekanaya. Risasampuné puput, irika raris ngamargiang utawi ngranjingang sané kabaos winaya punika. Raris turun ka sekala. Irika raris tedun Ida ka mercapada. Ayat nyobang Mbok Irabi. Pikayunan Ida tedun ka jagat pada. Nénten ja tios jagi nuntunin minakadi rabin Idané. Maring alas Lembu Kresna. Rikalaning Ida tedun ka jagat pada sané katuju nénten ja tios wantah wana utawi alas sané dahat madurgama. Taler Ida nglinggihin kreta sané malembu Kresna kabaosang. Gelis rauh lampah Ida. Ring sekala. Digelis minakadi pamargin Ida Betara Siwa sané mangkin sampun wénten ring jagat pada. Maring tengah wana sriping. Irika ring tengahing alas sané dahat madurgama. Raris Ida nyuti rupa. Irika ngraris Ida Betara Siwa magentos rupa utawi masiluman. Nyuti rupa dadi rare anggon. Magentos rupa Ida dados pangangon sampi kabaosang mangkin. Mungguing pranan Ida laki. Taler rikalaning nyuti rupa Ida magentos dados anak lanang kabaosang. Lembuk Kresna. Wastu warna putih. Kénten taler. Mungguing palinggihan Ida Betara Siwa sané marupa Lembu Kresna punika kapastu olih Ida dados lembu sané mawarna putih.